Karbi Anglong arat do-an atum tame laso a-video abang un-an, un-an, un-an share iktha. Non ladak adung rai ke non ilitum rak dai kedo adim ta itum hunger strike ta lason adim si kedo lo, arlo chebeng choklo. Barpi barso ta aphi si dolo, lang chinglu adim ta aphi si itum siklo. Boundary wall arlo si chethap thotlo, laso boundary wall arlo ke itum ke hapu ta damno lo, pu ta damno, hat tovar an itum ke damde lang ha kecheng pen ta. Apotsi Karbi Anglong arat do-an atum same klemji apot klem pame pupu, rat aphan isi aseme pi pen lapen aphrang pen halaso lamchak sim ke choche junsi bosi dothiplo, keso ke-un-e ta pusi chepaningding ponbomsi pusi chelang ponbom lapusi Karbi Anglong arat atok ano Karbi atum do-an aphanta mini badu a-party a-Karbi noi, badu asong a-Karbi noi, badu adhorom a-Karbi noi, te ilitum Karbi atum ke jutkok kejut angdeng si nangdetlo. Laso kachesong ke lake PGR alam ke kali, isi alam klardak seme. Laso kachesong alam ke lake PGR alam ke kali, laso kachesong alam ke lake pine longle patta chot kali, laso alam kachesong lake Bokolia along eviction klemkle border alam ke chot kali, Karbi Anglong non ke jutkoklo, jut-etlo Karbi Anglong non. Lasi la Karbi Anglong jutkoklo si non ilitum kachari atum aphan kacharju nangpo, adon tin, arong tin, ahavar tin, Karbi pu atum an ke arju nangpo. Karju nangpo, apor arjujedet apotsi nangchongthuidet nang ta dojoi, nanglemdet ta dojoi, nangpartingdet dojoi. Apotsi non abangke karju nangpo aporlo. Apotsi non halaso karjuji aphansi nelitum kan simi thanlo, la bangkep atum ke nelitum ke rat aphan ame kepaprang chot. Nelitum aphan nangkachingki nangji pu aphan ta kali, nelitum aphan nangro nangji nangchini nangji pu aphan ta kali. Dak ahok nelitum bangkep, ladak nelitum hunger strike do atum an nelitum dak bangkep a-list dak bi. Pi apotsi bi ma pulote nelitum aphan nangpachiniji aphan kali. Tame in case lam kedokok nangpo, lam kedo abangke ladak kaprek kaprek pen achar achar pen kevang atum dopik, achar achar pen dak nangkedodun atum dopik, komat atum kecho atum ta do, mane atum kechoche atum ta do. Ladak kedo pen komat atum kechobom atum ta do. La same la bangkep atum abangke la purely hunger strike lo. Mane halaso participants po halaso aphan chot, mo non phit kopine lam kedokok nangpo apotsi halalo. Lasi Karbi Anglong arat do-an aphan ruithilem te asonlo, nelitum dak abangke Karbi arat aphan me kepaprang chot, nelitum aphan nangchingki nangji ke tame hala aso akesung, akesung Karbi akhei along non longle patta longle nangnam longle pu atum ta nangnam, longle patta nangnam longle pu atum ta longle patta ke bang long varetlo. Vote, lapen Karbi parok atum ta Karbi Anglong along longle phelang longle patta nangcherai longle pu atum si non ke longle patta kelong ta bang joithumu. Longle patta non ta pibomlang, trading license ta pibomlang. Lahai kadokave non abangke Karbi Anglong along abangke non Karbi atum apharman kalidetlo, totally minority si non nangman-etlo ilitum. Totally minority nangman-etlo. Karbi atum ke non ke khei kerai pu kali ti. Non dak live kelang atum an isi alam abangke buji matha singme, lake itum a-future non laso a-generation ta itum siksak-etlo, sakuri kesiksak, kereng kesiksak, harlong kanghu pensi mutin mereng bom cholo, chainong kanghu pen, thengpi kanghu pensi, ilitum kadokave ta non abangke apiso so chepangreng atum laso angdengsi nanglerok non ke, athengpi ta avelo, aharlong ta avelo, achainong ta non abangke avelo. Apotsi Karbi Anglong arat angkangpi atum ta morning kangsam milur kekai aphansi choningriklo. Adon tin, ahavar tin, alongri tin, nanglitum milur kai pen, nanglitum Facebook along tame nangtum isi digital isi a-protest asonsi manpo, milur kai pen nanglitum isi a-post abang nanglitum chapdik tha, milur abang anuttin nangkai tha. Laso milur kekai ke lake nelitum bangkep apharman kali. Lapen nelitum amen ta nang-en-ikri. Nelitum amohor ta tarikri. Ladak bangkep aphan chingki nangji pu apharman le mohor ta ketar tha, nanglitum milur ta kekai nangji kali. La bangkep atum aphan chingki damnoi pu ta puri. La bangkep atum aphan pathenoi pu ta puri. Nanglitum milur kekai abangke Karbi Anglong non Karbi akhei si non ke nangjutkoklo, Karbi Anglong si non ke nangjutkoklo, apotsi pini Karbi Anglong along jutkok ason Karbi atum si karju nangpo, kacharju nangpo pu, halaso kacharju nangji pu akachesong, kachingri, halaso kachingri angthek abang kachepaklangji aphan. Laso angthek abang chepaklang-ik tha. Non abangke council kachari atum abang non abangke aphan abang ilitum abangke karjuji si kethailo. Kopi nangkachari rong ma, koson keklem rong ma, longle patta pi pusi pi, longle patta kipi, trading license kipi, arnivang angtan pen bangso kevang, arnivang angtan pen bangso ladak nangkedo nangkethak pen non abangke ilitum council along ta Karbi atum ajakong avelo. Council along non abangke Karbi atum pupo ho, kerengji avarsai ta longdunde bom tanglo. Karbi Anglong angkangpi along tame longle phelang ke bang si nangcherai thiplo. East West upelo, Karbi Anglong lote Karbi Anglong lo. Halaso abangsi non abangke la non akar ta kachari ta Karbi si kachari. a CEM, EM, MP, MLA, Secretary, Mondol, SK, ARO, kadokave do-an ta Karbi atum saise. Lapen non abangke tame ke kesung ta Karbi, kepho ta Karbi, kithi ta Karbi, eman kave ta Karbi. Apotsi la methang angbong ason ke khei angbongsi charjudak nangpo. Khei angbongsi charjudak nangpo, lasi nelitum dak bangkep atum an ke laso kachingki along ke nanghang ponpe ta chok, labangke non Karbi Anglong nangjutkok ingsamklip anuttin adeng tur ave si non laso hunger strike pen kangchir kalang-it pen abang itum laso abang chechak nangkok ta arnisi pen chaso alam ta chethan-etlo pusi adon tin si ahokpet karju nang, kopi apotsi lasondetlo. Anuttin ta Karbi Anglong along adon tin, ahavar tin, alongri tin Karbi pu atum an ke nangricho noi, rong asar noi, habe pinpo noi, rat chari klem abang noi, songjapo noi, rat keja abang noi, anuttin ta labangke karju nangji alam kelo. Ta non abangke itum arju abang ave, lasi non abangke itum la khei nangjutkok non ejakong si Karbi Anglong nangrurai aphi ta jongsi arjujelang pulote mentu si karjulang ilitum. Apotsi nelitum bangkep amen nang-en nangne, nelitum bangkep aphan nangro nangne, nelitum bangkep aphan nangpachini ta nangne, nanglitum milur kekai abangke isi kachingri angthek abang le chepaklanglo. Kalanglo, laso a-issue abangke ahoklo, laso akachingri abangke la kakenangsotlo, laso Karbi akhei akesung ke la ahokpet akesunglo pu halaso kesung, laso kesung abangke la ahokpet pu halaso abang le nanglitum pu-iknon, labangke PGR chot kalilo, longle patta kipi, non hala ST aputhak talo, Karbi Anglong pen non dodun joilang ST kipi aputhak talo, lapen trading license kipi tongho, border alam ki tongho ni, aningkanvang border along along Karbi atum apran kedam nang, Karbi atum aman apeng kave, council vole voreng avarsai. Kaita jonghe le a-post ong le klang ta Karbi atum ke phan pharo pen bang inut banghini si long chodi. Tangte pini council kekim kopisi ale kedolang. Apotsi Karbi Anglong arat do-an atum tame non dak live nangkelang atum lapen nanglitum laso abang arong arong dak nangkelang atum an tame nanglitum donrap jirpo jirpi nanglitum hem tame, tovar tame, field along tame, nahok tame nanglitum milur abang kai-ik tha. Milur abang kai pon-ik tha, la milur kekai ke kachingri, la milur kekai ke ning isi chepaklang aphan, la nelitum aphan nangchingki nangpo kali, rat aphan nangchingki nangpo pu abang. Nelitum aphan pu hadak choche junje atum aphan dam pen chingki nangpo aphan kalithe, rat aphan nangchingki nangpo pu abang. La halalo, jasemet lasi kadokave do-an tame song, dhorom, party pu alam avelo, lasi anuttin tame laso abangke non song amen chipupepin, dhorom amen chipupepin. Non itum ladak abangke pini kachesong angdeng la-an si kephlaklo, Bithung pen kevangpo rat si chepangtheklo, Rongkhang pen, Nilip pen, Lumbajong pen, Mahamaya pen, Korkanthi pen, Langhin pen si kevang pusi chepangthek rong lake, badu a-party asong le vang ta, songjapo le pu nang ta halaso songjapo ke mane arong kedo ke ma ho. Songjapo le vang ta mane arong asar kedo, adon mekar kedo, arong amen nangchethan le ladak vang-o inut Karbi pu pen, dak le lam nangchethan-oi pu abangsi purong nelitum ke lasi, lapen anpar ke phlak athai ta avelo lapen, badu asongja le vangnoi, dak vangra nangli noi, ahemphu nangchekrong ladak, nelitum ke ahemphu ta chekrongkre pu ta pu-etlo. Lapen ajahak atum ta pulo, leader atum non rat kachetute ke aphong aphong chongthui chobai onglo pu ahok halas ta matha meme alamlo. Ahong, mane, aphong aphong kachobai kachongthui ongsi rat ta konane ke aning kebi dokok hala abang chinisi. Non ke halaso alam abang ta phardaklo. Rat aphan abang ta isi alam abang phardaklo. Lam kephar abangke Karbi Anglong along aphong aphong kepho halaso kepho ongthun pen non nelitum abangke, nelitum ke chingki ke pulo ke. Leader nanghok nelitum ke ja abang ta kali. Rat atum pen le chingki nang, rat alinglo pusi lasi pukoklo lasi. Rat pensi edon inut nanglo kacharli theknoi, thekthenoi, kopi apotlo. Ne longle pi apotlo nangkekonpi ke, ne pai aphan pi apotlo nangkelangrempi, ne pai aphan pi apotlo aman nangkejor ke. Halaso abangke jonghelo thekthe abang ta, ano kangthong amek kave abang ta, laso abangke ningje thek. Apotsi atok ano kedo Karbi arat do-an atum aphan same laso abang nanglitum un-an rong rup ahavar tin dak kelang an atum nang un-an kaprek prek kachatai pen nanglitum pachetakpo. Morning Assam, porphai phli pho ingting rimlo pulote la ingting rimlo along abangke anuttin tame nangli hem tame, rong tame, tovar tame, field tame, hithi kulat tame, kacharli ariso ejang atum tame, osomar atum tame, saru sarlar atum tame, anuttin tame milur isi kekai, la kekai ke kachingri aphan, la kekai ke karju khei angbong kacharju, charju dak nangpo, charju ak nangpo. Non jongsi charjuje lang pulo tangte, laso Karbi Anglong ke kijutlo, chesong abang ta avelo, klem abang ta avelo, ka-surrender lo anparke. Hala abanglo jasemet pet ke lasi. Nelitum ke lapulo jo, ko-an kapajut kapajutji abang ke hala helo, lasi aphong phong chethan nangkok ason lo jo, non nelitum aphan arnisi along ke nangkangnek choi nangpu atum dopiklo. Non skin kaheno chengdanglo, nelitum ke arnivang gym damver atum lo, la gym kedam ta non injection saline nangkepi an ta doctor nangkepon arthu nanglongle set nelitum aphan, elong pumdet, elong pumdet. Lapu jo. Lasi nelitum ning aklong pensi klem pame, lasi non abang ke nelitum aphan ke, nelitum klem pu aphan nelitum aphan nangro nai ahemphu ta kali. Kachesong apinpo pu ta nokbepo pu, mentune ta nokbepo mo nangpuri, poho epak ta nangkarvak aphan ta vangri pu ta pu-elo, poho ta nangkarvakri, nangro ta nangrori, long live pu ta inut nangpuri, jindabad pu inut ta nangpuri, nangarcho ta nangarchori, non kenangji abang ke Karbi Anglong arat abang anuttin ta angho chingpu noi, Karbi Anglong arat anuttin ta ethebak pi apotlo, why, kopi apotlo, kosonlo, lapen kopipo, lake thom abang anuttin ta arju-ik nangpo, karju nangpo aporlo. Apotsi nanglitum dak le vang tame, nangli rong amen nangchethan pen le dak vang oi, nangli havar amen nangchethan pen le vang oi, nangli havar asong jalo, nangli halaso havar asong ja pensi dak ningjepo, lasi dak ke havar 26 asong ja atum karjap nangji achatai lo. Ladak nelitum aphan adim nangsikpi, neli tame Kopili ahavar pen Phelangpi Pator arong amekar pensi neli non nanglitum athengno ningjelo. Neli song ja ta kali, neli kopine asong along keklem ta kali, neli labangso longle kerai nangji abang nelong ta arpu dolo, Karbi arpu kedo nangji. Karbi arpu neli along ta do pu halaso chechinisi an neli ta laso angdeng klem lapen Karbi Anglong along kedo-an Karbi pu atum an ke anuttin along ta arpu do-etlo, anuttin ta kamatha atum nangpo seselo, lakh pho aphan karjak nangji ke nelitum det kali, ilitum kadokave lo, la epai aphan la 10,334 square kilometer labangso longle kerai nangji ke Karbi Anglong along kethe kebi kadokave do-an atum ta anuttin lapu lasi dak content creators atum, YouTubers atum, Facebook page kachepromote atum, lapen kaprek prek cheparjan pangphu phi atum pen chenglok, Karbi Anglong along lo kacharli riso ejang atum, angtan kacharli ariso ejang atum, angtan KSA atum, kadokave do-an atum tame nanglitum ta laso kachingri kang Karbi angbong non charju nangpo, Karbi angbong charju dak nangpo, koson a-Karbi ma itum, kopu a-Karbi ma itum, kopu nangkachari ma itum, koson ma lasi chingvai dak nangpo, halaso aphan abang nanglitum abang kachingri angthek abang, milur isi abang, morning asam anuttin tame kaipo lapen kai-etpo pusi ning theklo si, anuttin tame laso video abang share iktha, anuttin tame pachetak iktha, laso video kelang longle atum ta nanglitum phone pen che-call tame along along chethan iktha, arong arong chethan iktha, nanglitum jirpo jirpi donrap kadokave do-an atum tame nanglitum laso abang dopon iktha tangte. Halahei lasi non ilitum dak kadokave chesong atum an daksi do-ikpetlo, lapu ilitum kadokave lapusi daksi angton. To, pong, ningje lang bade theba. Kali cholo, lasi Karbi Anglong arat aphan ta kachiningri, nelitum bang nerkep atum kachesong mane nelitum det pu alam kalilo, itum Karbi arat do-an tame nelitum ning isipet pen lele chetodun nang, an detlo, lam ningje un-edetlo. Ningje lang bade. Oh, lalo, lasi isi kachesong kachingri angthek ilitum non aporlo, je itum kesung keboi, non ameme briri aporlo, ilitum ekhei alam ta leroklo, longle phelang ilitum konbomlo, lake madu ta thekpronglo, lasi isi kachesong kachingri angthek lapen isi Karbi atum ta ning isi dolo, chingri theklo pu angthek abang mo arni kangsam abang anuttin tame hem along tame, nahok tame klimsomar pen chenglok sarpi sarpo kadokave do-an tame milur abang kekai ravi aphansi neli ahin pen tame chiningrilo, kardom. Lalo, lasi anuttin tame laso abang, milur abang morning asai kaireppo pu laso abangsi ning theklo, anuttin tame laso alamthe abang nanglitum abangsi kachingri angthek abang morning asai abangsi paklang nang, lapen pu ilitum birta abang che-ap-ik bom nang, lapen jongsi mane apor joi ke pina kechoche kechunje vek nai pu kali, kecho tu atum ta chok, nelitum kechoche atum ke bang kevet, lasi kechoche atum ne kecho atum ta nanglitum dak vang pen lamthe isivet dak vanglo pulo tangte, nelitum aphan nangkelang aphan kali, dak kevang ke nelitum aphan, pupo ho, ladak kevang ke kachingvai aphan. Nelitum aphan ning nangpathe lapen nelitum aphan nangkero poho nangkarvak aphan long live lapen jindabad pu nangpu aphan kali, ladak kevang ke chingvai nang. Kachingvai achatai si pamanlo la. Apotsi minute isivet tame, minute isivet tame nanglitum vang pen ephong lamthe nangchepaklang iktha, ladak nangningje iktha, lalo pulo tangte ilitum lapu pini pon bigol si kapadusi these alam singjepo, la bangkep kachesong aphan nangpangthekri pu pubomlo, bangkep kachesong aphan nangchini ta nangchini nangne, bangkep kachesong aphan abangke nanglitum la-ansi chini chot nangpo, Karbi atumsi kachesong. Ladak abangke la bangkep atum le kachesong le pu hala abang nangli lam kelet kelat ta mathari, la bangkep ke Karbi Anglong lakh kep a-Karbi atum si haladak tho lakh pho a-Karbi atum si kachesong, 10,334 square kilometer apharman si kachesong lapen lakh pho a-Karbi si kachesong pu mathari nelitum aphan dak vang pen ahemphu kachesong melo nokbepo nokbepi aphan nangkelang pu hala abang nelitum alam kelet kelat ningje ikri vang iknoi, milur kai iknoi, la milur kekai ke kachingri angthek lo, halaso dak abang si itum abang chelang pon iklo na. Lapen indefinite hunger strike ke kechengsi lo, klemkle pinlo, keklem chenglo, Assam angkangpi along ta arjudun long ilang, laso keklem abang ta lapen padusi neli asapso ningje thuchetpo. Lapen anpar katherak thumi menai kopilo, katherak thumi menai abang ke, nelitum pini komane parok atum jongsi pini press meet call lokon ta pini ahem dam-etpo kachingki dam aphan. Mane parok atum jongsi pini press meet call lokpo asonte. Ta non abang ke itum Karbi hijan atum si pini ke ahokpet abang ke ni sirkep pini anchotdet nanglangle pulo tangte lason thot a-ego lapen angthin kaheno a-CM ke Karbi Anglong along ke avelang. Ningje nangkoklo, ningje nangne alam ta. Ahokpet ke pini CM akehai. Neli a-party upe. MP noi, MLA noi, CM, EM noi. Pini kachari atum vangsi, komarli, sang han jat tame ho nangtum chonoi. Nangtum to, aphrang anchodet tha to nangtum to. Nangpadok nangpalai ma, nangtum aphrang anchodet klem poti ho, chingvai nang. Klem nang. Pu abangsi ahokpet ke nangtum jat ta nang anchodet tha to. Puta puta methang amonit le, ne so atum saise lo le, ne keja abangphu lo le pu nangtum aphrangsi to nangtum ancho tha to. Anchodet aphi chingvai nang. Anchodet aphi chingki nang. Klem pon nang pu. Halaso abangsi ning nangpathe aphansi kevang ma pu abangsi. Kevangji ma pu kali, ni sirkep plengdet ta, nelitum aphan nangchingki aphan ke, bang nangpangnek choilok non ta nangchingki aphan vangvelang. Non anta. Nangchingkiji aphan kevang kalisi non abang ke, o, drama, acting pu la ta komat lake la ta chini, akehai Tuliram Ronghang si ketoi. Alangli toite de, alangli along keklem dun atum pulo laso alam ningje haipo ke. Nelitum arje nanglang tha acting ma, eme kachekrok nanglang tha. Neli previous la arnisi nini, lapun irui aphrang a-photo mukha nanglang ik do, neli arje kosonlo. Neli abang kethe kosonlo. Gym kedamlo kecho kacheker nai abanglo neli. Arnisi ok puai isi hini ke kaita kecho abanglo. Ta pini eme kachekrok, skin hala, skin kaheno, kachongphrok ki-ik, hala ereng kaheno nangchengtanglo. La drama pusi pulang. Lapen ethe lamang neli pu-ikdetpo, isi abang ke, ladak ke havar 26, havar asongja si chepangthek. East West pu ta pupe. Havar 26 asongja. Tame non, drama tangho, bang ajo ek dui baji lote an kechocho tangho, bang lapu tangho, laben tangho pu kaningjeje. Laso kaningje, neli a-party pupe. Neli kipu abang ke, laso abang drama tangho kechokche pu konat alomlo. Bithung along, Bithung pen non dak nangcheklang atum dopik. Bithung pen ta, ladak non pu, inut kachesong, chesong rapet abangphu ta alang ta Bithung pensi kevanglo. Ta Bithung pen ongnailo nangningjedun atum ta. Kerap pen mane ajo ek dui baji atum ta non, BJP a-party along keklemdun atum ta, neli BJP a-party amen en neli hadak party along keklemdun atum ta, mane atum ke dak lang abong vet nangthon atum ta dolo, mane ketheng nangthon atum ta dolo, mane ke netum ta dolo, tame nangkether abang paso dak mane atum ta vanglo daklo pu atum ta dolo. Even komane komane nga board chairman atum ta pini ke, nelitum aphan le direct nang call kedam mane mane aphan ke aning pathe aphan abang pulo. Alanglitum nang labangsi pulo party men enponpedet noi pusi alanglitum abang puchotlo. Ta karju ke Karbi hijan charju nangpo pu. Even board chairman atum tangho. Mane mane town committee along chairman pu alangtum an ta pini lamthe nangpaklang atum dolo. Bithung along pini BJP ongdung keklem atum ta alangtum ta pini laso alamthe abang ahoklo, kesung ahoklo pu ningje nang tame akaprek ahavar along netum theklong-e. Labangso non la kachesong along nongno kejo, kalili kalanglang nangkangnek choi. Ladak lang chinglu adim nangkangnek choi. O kameme heno nangningje abang ta Bithung pen ongthunailo. Bithung havar pen neli party pupe. Bithung havar pen lasi Bithung arat atum ta. Nanglitum pini Bithung arat atum ta pini nanglitum abang isi abang ke kamatha abang aparsik nai alam abang ke. Pini Bithung along ason son pini konatsi kejok van kathai kedo. Pini komane a-representative pini Bithung pen mandet ma itum komat bang jok representative aphan itum langslet leke. Pini komatsi CM pini Tuliram Ronghang aso asu apharman itum non chesong pipon bomlo ke ante. Non itum achesong ke lake abang ke apharman chot ma. Kali ladaksi laso kachesong alongsi non CM, MP, MLA aso asu ta haladaksi do-etlo. Jonghe tangka le ong ta pini kedamtang a MP MLA atum bang ko-an MP MLA lo Delhi kedodam ke. Kedo ke puthak ra Karbi Anglong si kedo. Non ke sar kekri apor ta non Karbi Anglong si kedo. Bang ko-an MP MLA lo hong kedo ke. Ihut tangka kechun nin ne pu ahut si ingtangkring ingtangkring a MP MLA a CM dolo ta. Konatlo kedam ke? Nangkachele ke Karbi Anglong. Apotsi Bithung arat do-an aphan tame laso abang ke nanglitum havar asong jas chepangtheklo pon neli party aphan neli pupe. BJP party along na mesen atum ta do, Congress along na mesen atum ta, National Party mat angton heno-et pu kali, me-et pu kali, region along ta angton me-et pu kali, heno-et pu kali, itum non chepangthek ke Karbi abang si ahokpet abang ke chepangtheklo. Apotsi ahokpet ke lalo, CM, MP, MLA atum vang pen nangtum anchodet hato. Nangpok chepang chirang ne pu aning kereng no si ahokpet ke. Alanglitum pu nangji pulo tame non abang ke kipuji kali, nangkangnek choi apak apak. Nangkepu choi apak apak. Nangkachingki ke helo pik alam lo. Kaprek prek anong no bang si nangjothu. La-an ta puthulang atum idik, mass joining along. Mass joining puthu abang ke PGR, VGR kachesong ke lake bang tangka kehang aphan chot le pu. Nelitum mentu lake pu, nelitum nangchingki pu. Non le pini le vang ta nelitum bang sirkep ke nangchingki ke pu nelitum pu-etlo. Rat do nai, habe pinpo do nai, rong asar do nangji lapen kadokave rat aso angbong chingki nai pulo ke. Tangka aphan chot te nelitum si rai krim ta nelitum ke pini ta, pini arni an ta laso kachesong ahemphu ke nelitum chipupe. Nelitum aphan le nangchini nai pu ta pupe, nang-archo ta nangne, nangpathe ta nangne, nangro ta nangne, lapen songja ponok bepo ta nanghok ta nai, chingkiji te songja rat do-an, rong asar recho do-an chingki ra penang pusi utang di ladak konatsi tangka alam nam nasi dak re kachepadok alam dak vangpo. Lapuson angdeng si dothulang si, Morning Assam abang ke baji phli pho alam ke anuttin ta milur si kai, laso milur ke lake nelitum aphan kali, laso milur ke lake nelitum bang sirkep aphan kali, nelitum nangkero aphan kali, laso milur ke lake kachingri isi angthek, lapen rat khemong charju nangpo pu halaso angthek, lasi laso abang anuttin ta paklangpo pusi ning theklo si, anuttin ta dak live kedam kevang an non bang pharo hini kethom ko-an ma live kedam ke, live kedam an atum ke anuttin along ta Karbi aise lo lapen Karbi arpu abang anuttin chichin noi lapen arpu kedo atum si aise lo. Apotsi kadokave do-an aphan me dome thak me nanglitum labangso alam ardi en pen un an nangtum jirpo jirpi do-an ke la milur kekai aphuthak abang ke share po, pachetak po lapen chinipo abang si masi chini, ning theklo si dome thak me, kardom dong nanglitum.